Rojnivîskê Şehrazade Cemîl Oğuz va merdê min zor da serê min dest bi rotîşê tiryakî kerd. La ez êra hez kena enkazî bo ez û rêyna te ra hez bikêrî. Va wexto babê min mert ez pîzeyê dadê xwe dibiya. Birayê min ra pîlêrî bî. İnan ew girot verê xwe la ez dawa yurdê tûtanê bê wayîran. Ez pîzeyê dadê xwe dibiya. Ez keyna biya. Va tu bê oxira loma ez nêgirota verê xwe. Ez dawa yurt. Ez bêwîr bê keyî biya. Qi keyê min çînî bî. Min her waş keyê min bibo. Eno hepsxane min rêzê keyiyo. Va mira vatê to zîna kerda. Zîna çiya? Semedî zîna înan ez eştetiya. La mi êra hez kerdibî. Va mi yew nekişt. Kişt kerd serê mi. Ez şirawîtetiya. Ênî vatîşê û zef vatîşê bînî î cinyanê di belge film de est e. û ma ênî vatîşî hikayeyê belge film ra girote. Maşinê ro belge filmek temaşî kenê. Belge film hepsxanê Bab di derbas beno. Bab da bajarekê Lübnanî û cinî î belge filmê de xeberî danê. Tenî cinî, ni tûtî ni merdê. Tenî cinî û her yew bi semedekê bînî hamê girotîşê. Her yew wayîrê trajediyê. Seran ra serê 2000 dest didiya. Der henerê filman û terapîst Zeyna daçe projeyekê terapî tiyatro virazena û şina dest aşmî hepsxane de pîrê kandir xebetena. Di çarçoveyê proje de hem terapî dana înan û hem zî înandir kayeyekî tiyatroyê virazena. Ciniyê xeberî danê. Her yew derdê xwe sekerdo çawê kevte hepsxane û enkara pê wazenê sebikerê anê ziwan. û helbet zefê cayan di bermenê. Hênî înan ra zor danê xwe nêwazenê bibermê zî. La terapîst û der henereke azî ciniya vana xwe megirê. Zor medê xwe bibermê xwe rehet bikerê. İnan terapî kena. Rey dana vernî înan. û peynî de ênî pêvajoyê ra belge filmek zî kena herdire. Namê Rojnivîskê Şehrazade nana ro belge film ki kayê tiyatro zî bi ênî namê kay kena. Ê pirêkandir kayê Rojnivîskê Şehrazade vernî de hepsxane de kay kena. Ew roj qeybî hemê cinyanê hepsî rojekê mühim o. Çimkî malbetê înan zî dadî babî bira tûtî înan yene hepsxane û tedir temaşîkenê. Stenbol de bi namê Rozanê belge filmana Kamco Mafê Merdiman festivaleke her ser yena viraştîşî. Emsar miyanê Rozanê nêwan û destdideyan de viraziya. Emsar rey dest hiriyan de bi festivala virazena û di ênî çarçovê de belge film û filmanê serê Mafê Merdiman de mojnenê ra. Tirkiye ra welatanê teberê Tirkiye ra belge filman anê û mojnenê ra. Ez bixwazî her ser şina ro belge filman temaşî kena. Yew belge filmo ki zef tesîr ro min kerd eno bî. Belge filmo ki trajedî ciniyan mojneno ra peynî de hêvî zî dano înan. Çimkî terapiya ki hamiya viraştîşê ker ki î ciniyê tevr zef bizanê sekenê got sebikere û bizanê wayîr ro heqê xwe vêciye. û peynî belge filmê de eno tesîr xwe mojneno ra. Tevgereka ciniyanê bajarê de firazena. Reyna belge film ano vîrê mirdimê ki tevgera ciniyan çiqa mühima û rêxistinî qêbî înan eşkena sebikero. Belge filmî heta enka zef festivalan de hamê moj ranayîşê û xelatî zî girote. Eger cayekî şima rast amê û imkanê şima bîbî ro belge film temaşî bikere.